all welcome the Centennial Governor of Abra, Honorable Maria Jocelyn Valera Bernos, for her message. Hello. Papaminsan iti panagkaplaaw, kada kayo amin-amin kakailian dito iilit ibangget. Happy Fiesta, good evening, naimbag karabi, Bangged. Ay kaslamot, mabising kayo amin itang karabi. Pati siya, mabising na. Lumipang pangruna ka po nga kablaawan, iti aktor, iti gusto nga artista, itata nga karabi. Isu iti gapo no apay nga kastoy nga kagarbo iti panagfiesta iti init ibangget iti kaanusan nga mayor iti bangget iti ama iti init ibangget luckily tatangko isu na ako ni Mayor Dominic Valera. Kadagiti SB members, ngayon daulwan ni Apo Vice Mayor Alan Chares, sir. Kadagiti barangay captains, kadagiti loyal na barangay captains, iti bangget. Iti pagka-loyal nyo, eh, atang-ata premyo yun on to piyesta iti itong barangay na itagka po kanya. Kadagiti amin-amin na members iti kurado si Josh. Josh. Ni agin ko nga Epo. Michael. Si Serene. Si Sir Wilson. Si Lorin, yung kaibigan kong si Let, si Sir Dominic, ang kuya natin na very proud tayo at very proud siya na isang Abrenian, ang kuya Manong Bong, si Larry, si Jonathan. And siyempre, haang kong lipatan iti imalaak iti pintas ko, iti kapis iti puso ni tatang ko, siyempre, automatic yan, ni Apo Mayora Lila Valera. Tumakder ka man, mami. At kita niyo na sino tinapintas. Kadagiti balikbayan members, balikbayan Apo, kada kayo amin-amin, kakailian ito'y bangget, na imbag nga rabii, kada kayo amin Apo. Nadanon manen, iti rabii tayo kakabsat, tayo kunak gapwenta rabii, dagiti kapipintasan, ken kang gapwan, dito'y init ibangget. Sino din napintas kay nagwapo dito ay pumalakpak daman na po. May agkurang. Ako yan, kaysa mga confident ibagpagiyo. Get cast ay kanayon kong ibagpagawin or aramiden no kastoy nga beauty pageant. Masapol nga sa weklanta detay disclaimer ko saan nakapo nga contestant. Saan nakapo nga candidate? Guest of honor ak itata, bakaket siyak pipiliin nyo magbalin nga Miss Bangged. When gusto ako nga nasanay tayon iti agkakapintas, agkakabongga, ken nararagsak nga okasyon, ken paspasken tayo, ito'y probinsya tayo nga Abra. I was a witness as to how the Dapil Festival became Grand Festival as it is today.
Gapwenta pa kila meran ni Apo. Apo Bukal ng Pailang Ili way back 2007. Masyadong pa kila meran tinuputibya. Kinibiyangak iti panagfiesta di ini ti Bangget. Isungan ni Yanak. Weno nagbunga iti Dabing Festival. Iti ini ti Bangget. Tinawen-tawen nga nag-level up. Dagiti mabuybuya. Mabuybuya tayo nga selebrasyon. Dagiti na duma-duma nga okasyon tayo. Congratulations kada kayo amin-amin. Saludwak man Apo, iti liderato ni Apo Mayor Dominic Valera, iti kastoy nga pakakitaan iti progreso. Ken panagkaykaysa iti umili. Umanay met nga tan, detoy nga rason, nga awawidan, dagiti kaprobinsyaan tayo nga agkapo, iti na duma-duma nga lugar, agraman, balas yung taaw. Saan nga may limak Apo, iti nairugi, iti centennial celebrations tayo, adu dagiti kaprobinsyaan tayo nga nagawit, dagiti tinawen-tawen nga lighting of the Christmas decorations iti plaza ken iti Capitol ken iti nabiit nga tay karaa opening ceremony tayo nga numan pay ginandatdang nga kulwen ket nagtalinaed nga nakapya na urnos ken napintas nga pabuya para kadagiti bisbisitas. Saan pay nga nailibak nga palagamit nga nagpalin nga trending iti probinsya tayo nga Abra, gapu kadagito'y nga nagapuanan tayo Apo. Amin dagito'y Apo, kaya't saan nga panagpangas noong niya itinaramitan dagiti lideres iti probinsya tayo nga Abra, no digit di pagsarmingan ken pakakitaan iti klase nga literato nga daan iti probinsya tayo. Itatang arabiin, makita tayo manen, iti mesa nga napintas, ken naragsak nga okasyon. Okasyon nga gapuanan ni Apo Mayor tayo, dito'y ini ni Bangget. And this is all because you all deserve it. Deto'y nga selebrasyon, Apo. Deto'y nga beauty pageant. Ket mangsarming sa anlaeng itinapintas nga langa ken itsura tayo. But more importantly, mangipakita detoy itinapintas nga karakter, naragsak nga disposisyon, ken kinasirip iti mesa nga taga Bangget, iti mesa nga taga Abra. Ket kasjay iti ninaon na iti mensahe itatang arabi amok nga haan nga siyak ti umayyo kuyain nga umay pumatang weno dengen nga umay pumatang amok nga sigaganas kayo para kadagiti kandidata yo saan kung habay bayagene na po basta klaro ken nalawag iti mensahe itatang arabi ken sapay kumatag talinet detoy keywords tayo itatang arabi na pintas, kinaragsak, beautiful, and joyful. Para kadagiti kakailian dito'y Bangget, congratulations kada kayo amin-amin, congratulations Bangget, and kas tikadayong kung apamagimos, sapay lang kuma, tagtalinaed, iti ragsak, iti joy, iti J-O-Y, kadagita puspo sa'yo, tapno amin nga premyo umasenso. Name bag nga rabi, kada kayo amin.